konferénsia imprensa ida ohin, Rede HASATIL no Koligasaun Agrikultura hakarak hato'o statement konjunta ida liga ho Loron Mundiál Ai-han ne'ebé mak akontese ona iha 16 Outubru, sábadu liubá. I ita hanoin katak loron ida-ne'e loron importante tebes liga ho agrikultór sira tomak iha mundu. No ita haree katak ita-nia situasaun produsaun nafatin la iha progresu boot iha rai-laran, maske governu, ajénsia internasionál sira tinan-tinan tau osan hodi promove setór agrikultura, maibé ita haree katak setór agrikultura la iha susesu ne'ebé mak di'ak. Ne'e hatudu katak governu tenke halo avaliasaun didi'ak kona-ba programa no aprosimasaun sira-ne'e mak durante ne'e halo ona. Tanba ne'e maka ligadu ho Loron Mundiál Ai-han ka World Food Day, fulan tinan ida-ne'e, Rede HASATIL no Koligasaun Agrikultura hakarak hato'o statement konjunta ida-ne'e atu fó hanoin ba ukun-na'in sira, iha liuliu ba Primeiru-Ministru hanesan lidera governu, Prezidente Repúblika hanesan xefe de Estadu, Parlamentu Nasionál ne'ebé mak sempre halo lei no halo orsamentu, inklui debate orsamentu, inklui ba públiku tomak atu haree katak ita-nia situasaun agrikultura iha rai-laran ne'e, ne'e sai ameasa boot ida. Ezemplu, hanesan COVID-19 no mudansa klimátika ne'ebé foin akontese daudaun ne'e, hatudu katak Timor-Leste vulneravel tebetebes ba ai-han. COVID-19 hahú lockdown, ema preokupa la'ós tanba COVID ne'e de'it, ema preokupa tanba hamlaha, tanba ita-nia produsaun rai-laran la sufisiente atu bele apoiu ba populasaun tomak. Ida-ne'e preokupasaun boot ida, tanba ita-nia dependénsia ba importasaun. Problema mak sorte, nasaun sira importadór ne'e mós la hetan impaktu mudansa klima, ou inundasaun hanesan Timor-Leste. Se lae, se sira la importa hahán mai Timor, ita atu halo nusá? Entaun, ida-ne'e reflesaun ida. I mós COVID-19 ne'ebé mak akontese agora daudaun sei la'o hela, hatudu katak ita vulneravel tebes ba ai-han. No krize mundiál sira hanesan ne'e, ne'e fó hanoin ba ita katak ita presiza investe barak liu ba ita-nia setór agrikultura iha rai-laran, atu nune'e ita labele depende de'it ba hahán importasaun sira. Ne'ebé krize mundiál sira hanesan COVID-19 ka mudansa klimátika, ita iha ona, ita la hakfodak tanba ita hahán para bele fornese ba populasaun sira. Maibé se governu la hanoin ida-ne'e hanesan prioridade no investe didi'ak, entaun aban-bainrua ita nafatin sei risku nafatin ba ai-han. I ita-nia problema malnutrisaun, hanesan ohin iha dadus ne'e hatudu katak 47% ne'e stunting. Labarik mais ou menus tinan 5 mai kraik ne'e kuaze sofre malnutrisaun króniku. I ita iha problema inseguransa ai-han ne'ebé mak boot. Ita iha problema kiak. Entaun, tuir loos ida-ne'e sai prioridade governu nian atu tau osan hodi dezenvolve setór hirak-ne'e para bele hadi'a. Ne'ebé ami sosiedade sivíl, liuliu husi Rede HASATIL no koligasaun, através husi Loron Mundiál ne'e hakarak fó mensajen ba ukun-na'in sira atu haree hanoin didi'ak ba halo dezenvolvimentu, inklui tau osan ka tau planu sira hodi di'ak para responde duni ba populasaun ninia situasaun. Sosiedade sivíl iha ne'e, organizasaun lubuk ida iha ne'e, ami balu servisu iha área rurál, servisu ho to'os-na'in, natar-na'in sira, no mós balu halo duni produsaun, ezemplu hanesan juventude agrikultór sira, sira halo duni produsaun, maibé ladún iha kondisaun apropriadu para sira bele hadi'a liután produsaun ida-ne'e. Inklui bainhira dala ruma sira prodús barak, la iha asesu ba merkadu ne'ebé mak di'ak. Entaun, governu iha parte ida-ne'e tenke iha kria kondisaun para entidade hotu-hotu bele halo servisu sira-ne'e para bele hadi'a duni ita-nia produsaun iha rai-laran. I sosiedade sivíl balu mós ami fokus ba iha analiza polítika, halo peskiza, ho objetivu atu oinsá bele fornese dadus, informasaun loloos ba governu, ba ita-nia estadu, atu nune'e hanesan bele kontribui ba iha planeamentu no dezenvolvimentu ka programa governu nian. Mas dala barak governu haree sosiedade sivíl ne'e hanesan fali opozisaun, maske ami fó hanoin di'ak, ideias di'ak, iha dadus, iha faktus, mas sira la haree ida-ne'e hanesan parte husi kontribuisaun ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak. Obrigadu.